Wyobraź sobie, że patrzysz komuś w oczy i już wiesz. Bez pytania, bez czekania na słowa. Czujesz, rozumiesz, dostrzegasz to, co ukryte. Ten film zabierze cię w podróż, w której nauczysz się czytać ludzi, zanim jeszcze zdążą wypowiedzieć pierwsze zdanie. Staniesz się kimś, kto widzi głębiej i rozumie więcej. Zanim ktokolwiek zdąży cokolwiek powiedzieć, jego ciało już mówi. I wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? Że ciało nigdy nie kłamie. Nie potrafi. Ono reaguje instynktownie szybciej niż słowa, szybciej niż myśli. Gdy kogoś widzisz w kilka sekund, możesz dostrzec znaki. Delikatne cofnięcie się, układ rąk, nachylenie głowy, tempo oddechu. To wszystko są komunikaty i ty już teraz możesz je odbierać. Spokojnie, bez nerwów, jakbyś czytał ukrytą wiadomość. To jakby patrzeć przez mgłę i powoli odkrywać zarysy kształtów, które są tam od zawsze, tylko nikt ich wcześniej nie zauważył. Kiedy widzisz, jak ktoś ściska swoje ramiona wokół siebie, to nie jest przypadek. To próba ochrony, zewnętrzna reakcja na wewnętrzne napięcie. Gdy ktoś kręci pierścieniem na palcu albo bawi się zegarkiem, jego ciało mówi: czuję się nieswojo. Może czuje się oceniany, może ukrywa niepewność, może coś przemilcza. Zwróć uwagę na nogi. Ciało zaczyna uciekać od stóp. Jeśli stopy są skierowane do drzwi, a nie w twoją stronę, ciało tej osoby chce już być gdzie indziej. Może to znudzenie, może stres, albo po prostu chęć uniknięcia konfrontacji. Ramiona idą lekko do przodu, ciało próbuje być mniejsze, mniej zauważalne. Ale jeśli ramiona są otwarte, klatka piersiowa odkryta, a głowa uniesiona, to znak: jestem gotowy, czuję się bezpiecznie. Takie sygnały mówią znacznie więcej niż słowa typu czuję się dobrze. Patrz spokojnie. Z wyrozumiałością twoim celem nie jest ocenianie. Twoim celem jest rozumienie. To jak słuchanie ciszy między słowami. W tych drobnych gestach kryje się cała prawda o tym, co ktoś przeżywa. Człowiek mówi całym sobą, nawet jeśli milczy. I nagle zaczynasz widzieć świat inaczej. Ludzie przestają być tajemnicą. Każdy z nich staje się otwartą książką, jeśli tylko wiesz, na co patrzeć. A kiedy nauczysz się patrzeć tak właśnie świadomie, spokojnie, z ciekawością, a nie z oceną, stajesz się kimś, kto potrafi prawdziwie rozumieć ludzi. I wtedy jedno spojrzenie naprawdę wystarczy, by wiedzieć wszystko. Chcę cię zabrać teraz jeszcze głębiej, bo nawet jeśli ktoś nauczy się kontrolować ciało, to jedno zawsze go zdradzi – twarz. Ale uwaga, to nie chodzi o to, jak wygląda cała rozmowa. Chodzi o te maleńkie, szybkie błyski emocji, których nawet on sam nie zdąży ukryć. Mikroekspresje. Wyobraź sobie, że ktoś mówi: jestem szczęśliwy, ale na jego twarzy przez ułamek sekundy przemyka cień smutku. Może lekkie drgnięcie ust, może zmarszczenie brwi ledwie widoczne. Widzisz to? To prawdziwa wiadomość. To ukryty przekaz. Twarz nie miała jeszcze czasu, by założyć maskę. I ty to dostrzegasz. Mikroekspresje to momenty, których nie kontrolujemy. Otworzone szerzej oczy oznaczają strach, krótkie zmarszczenie nosa obrzydzenie, czoło napięte w jednej sekundzie zaskoczenie, kąciki ust drgające, zanim pojawi się sztuczny uśmiech. To wszystko są klucze do wnętrza człowieka. Każda emocja ma swój wzorzec. Radość angażuje oczy. Jeśli ktoś się uśmiecha, ale kąciki jego oczu są martwe, wiedz jedno: ten uśmiech nie jest szczery. Jeśli brwi unoszą się tylko na moment, a potem natychmiast opadają, może to zaskoczenie albo ślad niepokoju. Ty nie musisz ich szukać na siłę. Wystarczy, że zwolnisz. Patrz spokojnie. Jakbyś patrzył na taflę jeziora i czekał na najmniejsze zmarszczenie wody. Mikroekspresje są właśnie takimi zmarszczeniami. Maleńkimi, ale mówiącymi wszystko. To, co najciekawsze. One pojawiają się w momentach przejścia. Kiedy zadajesz pytanie. Kiedy temat rozmowy zmienia ton. Kiedy któraś emocja zostaje dotknięta, nawet niechcący. Zacznij to trenować. W serialach, filmach, wiadomościach. Obserwuj nie to, co mówią, ale co się dzieje na ich twarzy, gdy słuchają, reagują, zastanawiają się. Zobaczysz, jak wiele prawdy przemyka niezauważone. Jeśli nauczysz się je widzieć, to tak jakbyś miał klucz do zamkniętego pokoju, w którym ukryte są czyjeś prawdziwe emocje. A ty będziesz umiał czytać je lepiej niż ktokolwiek inny. I wtedy nawet gdy wszyscy dookoła dają się zwieść pozorom, ty będziesz widział to, co prawdziwe.
To jest sztuka patrzenia. Ale nie oczyma, serce i intuicja też są tu twoimi narzędziami. I od teraz wiesz już, że prawda ukrywa się w ułamku sekundy. Teraz idziemy jeszcze dalej. Bo największą sztuką jest nie tylko patrzeć, największą sztuką jest czuć. Twoja intuicja to niesamowity dar. Nie zawsze krzyczy, czasem to tylko cichy szept gdzieś w tyle głowy: uważaj, albo to jest prawdziwe. I wiesz co? To jest twoja supermoc. To głos, który zna odpowiedzi, zanim zadasz pytania. Intuicja nie powstaje znikąd. Ona karmi się wszystkim, co rejestrujesz nieświadomie. Tonem głosu, szybkością mowy, oddechem, spojrzeniem. To setki drobnych sygnałów, które twój mózg łączy szybciej niż świadome myślenie. Mikrodrgnięcia twarzy, nienaturalna pauza w wypowiedzi, wzrok, który ucieka na ułamek sekundy, to wszystko buduje wewnętrzny obraz, zanim twój umysł zdąży go nazwać. Jeśli chcesz nauczyć się z niej korzystać, nie walcz z nią, nie analizuj na siłę, słuchaj siebie. Po rozmowie zapytaj, co poczułem, czy coś mnie zaniepokoiło, czy poczułem radość, czy moja uwaga się napinała, czy rozluźniała. To właśnie te drobne odczucia stanowią rdzeń intuicyjnego czytania. Zacznij od małych rzeczy. Zobacz, co czujesz, gdy wchodzisz do pomieszczenia. Czy jest ciężko, czy lekko? Jak reagujesz na konkretne osoby? Czy przy kimś się otwierasz, czy raczej zamykasz? Czy twój organizm jest spokojny, czy czujny? To, co poczujesz w pierwszych kilku sekundach, to bardzo często prawda. Nie zawsze zrozumiała od razu, ale prawdziwa. Ludzie, którzy ignorują swoją intuicję, często tłumaczą to później słowami: coś mi mówiło, że nie warto, ale... Ty już nie musisz ignorować tego coś. Ty możesz się go nauczyć rozpoznawać i szanować. Intuicja to nie wróżenie. To nie przeczucie wyssane z palca. To suma wszystkich twoich obserwacji i doświadczeń przetworzona w milisekundach. To jak największa baza danych, tylko działająca poza ekranem. I działa wtedy, kiedy zaufasz sobie. Patrz, słuchaj, czuj. I bądź cierpliwy. Twoje ciało i umysł zaczęły już dawno nadawać na tych falach. Teraz uczysz się je świadomie odbierać. Pamiętaj, intuicja nie musi być perfekcyjna, ale kiedy połączysz ją z tym, czego nauczyłeś się o ciele i twarzy, staniesz się kimś, kto czyta nie tylko ludzi, ale całe ich emocjonalne krajobrazy. I wiesz co? Kiedy ktoś stanie przed tobą i zapyta: skąd wiesz, co myślę? Swing, uśmiechniesz się tylko lekko, bo będziesz wiedział to, zanim oni sami zdążą to powiedzieć. Bo od teraz wiesz, jak patrzeć nie tylko oczami, ale całym sobą. Od teraz patrzysz inaczej. Widząc więcej, rozumiesz głębiej. Jedno spojrzenie i wiesz wszystko, reszta to tylko cisza, którą już umiesz czytać.